27mei Novena, October tarik 14. Aniu le bam nchamlou o. Stay with us, O Lord. Cross lun, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Aniu le bam nchamlou o. Ataw khou rui thauna tingmei kathuih, alung rui kahawpui kathuih, meic kathuih rui kahawna bam bammei chwn tei le, achwn ni kazauhna, nang rui adaeng khou tuanna bamlou o. Nang rui bamlou e thei, aniu rui thuanckumei ravsuai khou, lunghlaicmei ravsuai khou, khatni nang zanc sanna huaymei kathuih khou aniu nang ta how puni the. Mi tuang Eucharistic procession khou kazauhmei guay rui nang kahak aniu le bam ncham the twmei tei thayna thayna, kaziapmei Peter tuang latkaeng, Kaipouc, nang ramh katana thay e, ai rui nang ta nzian e twmei nang thay e, twna sa lana, nang ram gay tei aniu khou bam tan talou diu. Amen.